Eccu, u malmignattu, quì u chjamanu un avantatu, hè una spezia di furmiculone, ma infatti nò, hè di a famiglia di e vespe. Questu quì ùn hè cusì grande, ma ghjè bè chì quì pugne chì m'avete capitu, sò micca s'è vo vidite, cioè, eccu, u garbigliu chì sorte cusì. Eh? Vidite? Vidite, hà una spezia di stridu, vidite, và sempre u so stridu, s'ellu vole stridà, ma strida appena, ci vole à stuzzicallu, andemu à avvicinà. Eccu. Voilà, vidite, una spezia di furmiculone. Un malmignattu. È ci sò chì anu u capu negru. Deve esse i masci, un affare cusì, ci vole à guardà.